frá fyrsta degi þá hef ég getað nýtt námið í mínu starfi og eiginlega allir kursar sem ég komið þá hef ég getað sett það inn í bara mín daglegu störf eins og í organizational behavior þar sé að teymisvinna innan fyrirtækja hvað hægt að gera til að bæta það það reyndist mér mjög vel inn í mína vinnu að geta bætt þá teymisvinnu sem í gangi þar og horta aðeins öðrum augum á hvernig við vinnum saman sem hópur